سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء. Yang sudah terkenal kealimannya dan sudah terkenal ketokohannya. Al-haditsu utawi hadis asami kang kaping 8. An Ali bin Abi Thalib, an Ali bin Abi Thalib dan riwayatake saking Ali bin Abi Thalib. Karoma mugi-mugi mulia sinten Allah wajahu ing slirane Ali bin Abi Thalib. Qala dawu sinten Sayyidina Ali, qala dawu sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yajlisu lungguh ala kulli babin ing atase saben-saben lawangan minal masjidi saking masjid yaumal jum'ati ing dalam dina Jumat apa sabuna 70 apane malakan malaikate yaktubuna kang padha nulis sapa malakan annasa ing manungsa bi asma'ihim kelawan pira-pira jenenge nas hatta yakuna hingga ana sapa akhiruman akhire wong yuktabu kang den tulis apa sapa rajulun wong lanang jaa kang tumeka sapa rajul hina jalasa ing dalem nalikane lungguh sapa al imam alal mimbari ing atase mimbar falam yuadzi lan ora nglarani sapa rajul ahadan ing wong siji fi majlisihi ing dalem nggon lunggune rajul walam yakul lan ora gelem ngomong sapa rajul illa walam yakul lan ora gelem ngomong sapa rajul illa khairan ing omongan kang bagus fadzalika moko utawi mengkono-mengkono rajul iku adna ahli yaumil jum'ati paling ngisor-ngisore wong kang ahli teko maring Jumatan apane hadzon bagiane. Lah kan kalau dilihat di dalam kitab Maraqil Ubudiyah atau di dalam kitab Bidayatul Hidayah, orang yang pertama kali datang untuk melaksanakan sholat Jumat ya, dihitung dibagi yang pertama kali datang itu pagi dibagi menjadi 6. Jadi mulai dari pagi terbitnya matahari sampai khotib itu selesai, sampai khotib itu naik ke mimbar itu kan dibagi. Yang datang pertama dapat pahalanya memerdekakan budak. Yang datang berikutnya dapat pahalanya berkorban menggunakan onta. Yang datang berikutnya berkorban menggunakan sapi. Yang datang berikutnya berkorban menggunakan kambing, ya kan? Untuk yang kelima ini itu ditambahi, ada yang mengatakan itu berkorban menggunakan telur, ya kan? Wes ini bagian ini entek wes. Ledeke tekone dia kan datangnya, kalau orang ini kan datangnya itu sampai seorang imam itu sudah duduk di mimbar. Kalau kita kan enggak, tekone ketika khotib sudah khutbah yang kedua itu opo ya? Padahal malaikat itu nyatatnya sampai khotib itu naik mimbar. Itu dapat bagian paling rendah dari ahli Jumat. Itu tidak terkaru malaikat. Masih dapat catatan amal ibadah terbaik di hari Jumat. Wadzalika utawi mengkono rajul alladzi yaghfiru iku alladzi wong yaghfiru kang nyuwun ngapura yufaru kang den ngapura lahu maring alladzi apa madusa amila kang wis agawe sapa alladzi ing minas sayyiati bayane saking pira-pira keluputan bainal jum'ataini ing dalem antarane Jumat loro. Al khobaron rusna sapa sira ing khobar ditamami kelawan sampurnane khobar, yaitu adalah pahalanya orang yang datang pada posisi imam itu sudah naik ke mimbar, tidak lain adalah mendapatkan ampunan dari Allah dari segala sesuatu yang dilakukan atau dari segala kesalahan yang dilakukan di antara Jumat sebelumnya. Jadi Jumat yang kemarin ketemu dengan Jumat sekarang itu insya Allah dosa-dosa yang selama tidak masuk pada kategori dosa besar itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi seperti itu paling sedikitnya pahalanya orang yang datang ke Jumatan kok imam wis ate maca khutbah sudah masuk ke mimbar dengan catatan dia belum menyakiti orang lain dan tidak pernah mengatakan kalimat-kalimat yang kotor atau menyakiti orang lain.
Itu paling titik Pak. Kama kola koyo keterangan kola kang ngendikake ing masinten Allah taala lamu sinten Allah wa idza qala lan ing dalem wektune dawuh sapa rabbuka pangeran sira lil malaikati maring para malaikat ini sak temene ingsun iku jailun zat kang bakal ini sak temene ingsun Allah iku jailun zat kang dadekake fil ardi ing dalam bumi khalifatan ing pengganti utawa ing pemimpin qala. Jadi itu adalah kalimat yang pernah yang Allah sebutkan di dalam Al-Qur'an yang berbunyi inni ja'ilun fil ardi khalifah qalat matur sapa al malaikatu para malaikat ataj'alu fiha ataj'alu apa to bakal dadekno panjenengan tuan fiha ing dalam ard man ing makhluk yufsidu kang agawe kerusakan sapa man fiha ing dalam ard wa yasfikulan milihake sapa man ad-dima'a ing getih wa nahnu hale utawi ingsun malaikat iku nusabbihu terus maca tasbih sapa ingsun bihamdika kelawan muji panjenengan wa nuqaddisu lan tegese moho nyuciake kita laka maring panjenengan falama moko nacat utawa ngiloi sinten Allah alaihi ing atase malaikat. Jadi ketika Allah mau menciptakan Nabi Adam atau menciptakan khalifah di muka bumi, malaikat itu protes. Ya Allah, apakah engkau ingin menciptakan sebuah makhluk yang hanya membuat kerusakan di muka bumi dan terus mengalirkan darah, sementara kami adalah hamba-Mu yang senantiasa bertasbih dan memujikan engkau serta mensucikan engkau dari segala sesuatu yang tidak pantas. Kemudian mendengar itu Allah itu malah wis to gak usah melok-melok awakmu, gampangane kaya ngono. Falama moko mutus sinten Allah alaihi ing ngatasi malaikat wa qala lan dawuh sinten Allah. Kemudian kata Allah, ini sak temene ingsun Allah iku alamu luwih pirsa sapa ingsun ma ing perkara la ta'lamuna kang ora padha ngerti sira malaikat. Fa khafat. Jadi wis to, aku iki luwih ngerti timbangane awakmu malaikat. Fa khafat moko dumadaan wedi sapa al malaikatu malaikat. Fatofu moko nuli mubeng sapa malaikat haulal arsy ing dalem kiwa kengene arsy sab'a maratin kelawan 7 pira-pira ambalan. Mendengar itu wis to, aku ini luwih ngerti timbangane awakmu malaikat. Sesungguhnya aku itu lebih tahu daripada engkau wahai para malaikat. Kemudian mendengarkan itu malaikat itu berputar-putar di arsy. Di arsy sebanyak 7 kali. Fatajawaz moko ngapura sinten Allah anhum saking malaikat. Fa'amarahum moko nuli perintah sinten Allah ing malaikat. Fa'amarahum moko nuli perintah ing malaikat sinten Allah ayyabnu ing yen tong bangun sinten malaikat baitan ing siji omah ala wajhil ardi ing atase ndukure bumi. Hatta lau aznaba hingga lamun gawe dosa sapa auladu Adam anak turune anak Adam fayatufuna lan gelem tawaf utawa mubeng sapa auladul Adam haulal baiti ing dalam kiwa kengene omah sab'a maratin kelawan 7 pira-pira ambalan fayatajawazu moko bakal ngapura sinten Allah anhum ing auladu Adam kama tajawaza kaya oleh ngapura sinten Allah anil malaikati saking malaikat. Ini mungkin yang kita kenal nanti dengan Baitullah. Jadi ceritanya awalnya Baitullah itu ate dibangun kemudian diabadikan oleh Nabi Ibrahim, itu ceritanya seperti ini. Jadi Baitullah itu adalah awal permohonan ampun malaikat kepada Allah. Ya kan lagi ngerti ceritanya Baitullah itu piye ya kan. Lu lagi ngaji gak ngerti lah. Kalau ngaji tahu insyaallah. Jadi itu summa nazalu moko nuli padha mudhun sapa malaikat fabanulan padha bangun sapa malaikat alal abdi ing atase bumi al Ka'bah ing Ka'bah tapi tidak dalam bentuk
bangunan, masih belum dalam bentuk bangunan, tapi tanda-tandanya sudah diberi batasan. Jadi yang ada sekarang itu awalnya bangunan dari malaikat, yang kemudian diwahyukan kepada Nabi Ibrahim untuk dibangun. Jadi sudah itu awalnya itu tempatnya malaikat. Makanya orang tawaf di sana, malaikat itu ada memang malaikat khusus yang tawaf di sekelilingnya itu. Dan itu tembus terus ke langit itu. Terus banu baitan Sumarofaha moko nuli ngangkat Ka'bah sinten Allah taala halim luhur sinten Allah. Waktu tufani ing dalam waktune banjir bandang ila samai maring langit ar-rabi'ati kang papat. Jadi setelah dibangun ternyata diangkat lagi oleh Allah. Ya nanti dilanjutkan pembangunannya pada masanya Nabi Ibrahim. Wa khalaqa lan nyiptake sinten Allah taala le maha sinten Allah manaratan ing menara fi janibil baiti ing dalam kiwa kengene bait. Fi janibil baiti ing dalam kiwa kengene utawa sisine bait omah, yakni ngersane sapa musannif ing bait al-Ka'bah ing Ka'bah. Jadi di kanan kirinya Ka'bah itu sebenarnya ada menara. Summa samahu moko nuli ngarani sinten Allah ing Baital Ma'muri ing aran Baital Ma'mur. Jadi Ka'bah itu juga dinamakan dengan Baital Ma'mur. Wa tulul manarati utawi dawane menara iku khamsami'ati amin lelungan 500 tahun. Jadi tingginya itu sama seperti perjalanan orang selama 500 tahun. Jadi ke atas itu terus. Faida kana mongko ing dalem are kalane ono apa yaumul jum'ati dina Jumat yasjudu munggah sapa Jibrailu malaikat Jibril alaihissalam alal manarati ing atase menara wa yu'adzinu lan adzan sapa Jibril wa yasjudu lan munggah maneh sapa Israfilu malaikat Israfil alal mimbar ing atase mimbar wa yaktubu lan khutbah sapa Jibril sapa Israfil wa yaktubu lan khutbah sapa Israfil wa ya umulan nyamini sapa Mikailu malaikat Mikail lil malaikati maring para malaikat. Faida farau moko ing dalem arek kalane padha rampung sapa malaikat minas sholati saking salat fayaqulu moko nuli ngucap sapa Jibrailu malaikat Jibril ma utawi ganjaran hasolakan hasil apa mali kanggo ingsun minas sawabi bayane saking ganjaran li ajlil adzani krana arai adzan wahabtuhu moko menehi sapa ingsun ing ma li jami'il muadzinina maring sakabane wong kang gelem adzan fi wajhil ardi ing dalam ndukure bumi. Adzanku semua pahala dari adzan yang telah aku lakukan nanti akan kuberikan kepada semua orang yang mau adzan di muka bumi. Wa yaqulu lan ngucap sapa Israfilu malaikat Israfil ma utawi ganjaran hasolakan hasil apa mali kanggo ingsun minas sawabi bayane saking ganjaran lil khutbati kanggo nglakoni khutbah wa habtuhu moko menehi sapa ingsun ing ma li jami'il khutubai maring sakabehane wong kang nglakoni khutbah fi wajhil ardi ing dalem ndukure bumi. Dan pahala yang kulakukan kata malaikat Israfil dari aku berkhutbah kelak pahalanya akan kuberikan kepada orang yang mau berkhutbah pada saat melakukan sholat Jumat, pahalanya kuberikan kepadanya. Sumaya kulo moko nuli ngucap sapa Mikailu malaikat Mikail ma utawi ganjaran hasolakan hasil apa malikan go ingsun minas sawabi bayane saking ganjaran li adlil amanati krono arai dadi amanah. Wahabtu moko menehi sapa ingsun ing amanah liman maring wong ya kang ngimami. Oh malaikat Mikail itu kan yang mengimami kan.
ya ummu kang ngimami. Ya ummu kang ngimami sapa man yaumal jum'ati ing dalam dina Jumat fi wajhil ardi ing dalam dukure bumi. Malaikat Mikail itu sebagai orang yang ngimami ya, bukan mengamini ya, mengimami. Maka pahalanya dari aku menjadi imam kelak akan kuberikan kepada orang-orang yang mau menjadi imam di hari Jumat. Jadi adzane iku wonge beda, ya kan? Adzane iku wonge beda, sing khutbah wonge beda, sing dadi imam wonge iku beda. Itu Jumatane para malaikat. Sing adzan itu malaikat Jibril, sing khutbah iku malaikat Mikail ya. Iya kan? Sing khutbah itu malaikat Israfil, yang ngimami malaikat Mikail. Jadi misal di sini itu kalau misal di sini itu dibedakan seperti itu ya berarti mepodo karo Jumatane para malaikat. Boleh ya boleh. Nggak harus orang yang menjadi khutbah itu menjadi imam, nggak harus. Iya memang nggak harus, nggak ada kewajiban. Ya, cuman lek pas diropel itu kan yo repot. Sing apik ya dibagi-bagi. Tumatakulu moko nuli padha ngomong sapa malaikatu malaikat. Ma utawi ganjaran hasolakan wis hasil lana kanggo kita minas sawabi bayane saking ganjaran minal jamaati saking krana arahe jamaah Jumat. Wahabnahu moko bakal maringno sapa kita iman lijami iman maring sekabehane wong salat kang gelem nglakoni salat salatal jumati kelawan salat Jumat khalfal imami ing dalem burine imam wa yaqulu ya untuk semua pahalanya itu juga nanti akan aku berikan kepada semua orang yang mengikuti melaksanakan salat Jumat. Jadi wis entuk pahala teko Gusti Allah, pahala salat Jumate para malaikat sik dikekno dek wong yang mau melaksanakan salat Jumat. Ngono Jumate teko telat-telat. Allah. Yo wis sembuh itu. Artinya yo repot ya. Kita sudah diberi, makanya betul. Kalau doanya Nabi Adam itu Rabbana dzalamna anfusana. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa la tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, sesungguhnya bukan engkau yang zalim, aku yang zalim kepada diri sendiri. Lah normalnya ya kan? Kita diberi sesuatu yang maha besar, kita diberi sesuatu yang maha dahsyat sampai kita biarkan begitu saja. Tidak pernah kita memiliki upaya untuk menggapainya. Menang-menang nanti hidupnya pengen sejahtera. Menang-menang pengen hirupe pengen enak. Menang-menang pengennya hirupe pengen tentrem. Sementara segala sesuatu yang membuat diri kita itu bisa sejahtera, diri kita bisa tenang, kita biarkan begitu saja. Opo sing gak zalim awake dhewe? Kurang piye terus? Malaikate pangeran kurang piye? Gusti Allah kurang piye? Selain kita dapat pahalanya salat Jumat, pahalanya malaikat pun diberikan kepada kita. Terus kita biarkan begitu saja. Ini tidak bercerita panjenengan, termasuk saya juga. Nunggu adzan baru berangkat. Lah iya. Lah garai cedek lah, garai cedek. Tapi kalau menjadi imam, sunnahnya itu memang datang belakangan, gitu loh. Kalau imam, sunnahnya itu datang belakangan. Cuman makanya yang bagus di depan Pak Imaman itu harus dikasih pintu, sehingga imam itu bisa masuk di sebelah sana, tidak harus merusak barisan yang dari belakang. Ya memang kayak gitu harusnya. Jadi depan itu harus kayak masjid ini sudah bagus, sudah betul sudah. Kan ada di depan itu kan sudah. Jadi itu kasih jalan khusus untuk imam gitu loh ya. Jadi imam itu justru malah bagus datang terakhir gitu loh. Ya, datang terakhir. Lek gak dadi imam, Pak, ojo teko mburi, Pak. Ojo teko mburi. Karena pahala mulai dari pagi itu mulai dari pahala memerdekakan budak itu dihitung. Lek imam wis mimbar, naik ke mimbar, ada seorang khatib sudah naik mimbar, ya pahalanya cuma dapat pahalanya ini. Pahala yang tadi disebutkan, yaitu diampuni oleh Allah semua dosa-dosanya kecil, dosa-dosa yang kecil mulai dari Jumat yang kemarin.
Itu pahalanya. Lek pengen tambahan dia datang lebih pagi. Ya lo pengen tambahan datang lebih pagi. Ini nggak ngomongi sama ya. Ini termasuk yang baca ya sama aja soalnya. Tapi yang paling tidak dari sini kita semakin tahu bahwasanya kita yang zalim, bukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah itu tetap memiliki sifat Rahman dan Rahim. Allah itu mengasihi semua makhluknya, baik yang beriman ataupun yang tidak beriman. Maka tidak selayaknya kita sebagai seorang manusia makhluknya Allah membeda-bedakan makhluknya Allah. Wis, lu kurang piye? Takulu al malaikatu terus wayakulu lan dawuh sinten Allah ya malaikatihi malaikat ingsun atatakarramuna apa ta padha mulyakna sapa sira kabeh ana ibadi ngatasi kawula ingsun kata Allah. Apakah engkau sudah memuliakan semuanya kepada hamba-hambaku kata Allah. Wa ana ala utawi ingsun iku akramul akramina zat kang maha mulyane pira-pira perkara kang mulya. Ya malaikati malaikat ingsun ashadukum nakseni sapa ingsun ing sira kabeh ini sak temene ingsun iku qad ghafartu teman-teman ngapura sapa ingsun lahu maring ibad wa hadza utawi ikilah sawab wal ghufran. Semua ampunan dan pahala yang sudah ada ini kulluhu yuskabiyane ada iku maksudun dan tertentuake fi hadhil ummati ing dalam ikilah umat Kanjeng Nabi Muhammad. Dan khusus kemuliaan hari Jumat itu hanya Allah berikan kepada umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi umat Rasul yo koyo ngene, sing wingi perkara yo ditawar. Karo sahabat Rasulullah kan ditawar. Ya Rasul, kayak aku amalan gak usah akeh-akeh. Iso mendekatkan kita ke surga, menjauhkan diri dari neraka. Ojo akeh-akeh, satu saja. Akhirnya diberi kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dikasih kalimat itu kalimat yang bisa menjauhkan api neraka dan mendekatkan kepada surga. Ditawar karo umat Rasulullah. Ya mulyane awak dadi umat Rasulullah. Wala nasibalan ora bagian iku maujud min hadza saking ikilah ganjaran sapa la nasiba ora ana bagian sapa sairul umami la nasiba ora duwe bagian min hadza saking ikilah ganjaran lan pengapura sapa sairul umami sak kabehane umat al-madiyati kang wis liwat. Jadi itu keistimewaannya umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.